3, 2, 1. Sidi Ḥemmu, Sidi Ḥemmu ṭṭalb, Sidi Ḥemmu g Utfnut, Sidi Ḥemmu bab n umarg. Ɣar ismawn ad waḥdutn ar ak tdullun f ccaɛiriyya-ns, ar ak tdullun f ttaqafa-ns, ar ak tdullun f lmanaṭiq lli ɣ t inn ikka. Ikka-tt-inn biḍḍabṭ ɣ Tagmut, nnawaḥi n Ulus. Iɛic 80 ar 85 ɛam. Sidi Ḥemmu ar as ttinin Sidi tabarrukan bih wa iḥtiraman lahu. Ar d isstacar nɣ ay ḥaja ra tili ɣ uḍwar. Wanna tseqsat mani trit, tigemmi n Sidi Ḥemmu. Kni ɣ taliwin ar nttini Dda Brahim, Dda Muḥ. Lmuhim, Sidi Ḥemmu iga amḥḍar ɣ tmezgida n Tgmut, ur ad icti imensi ɣ dar yat tmɣart tzedɣ ntta d istis. Yan ɣ ussan-an tella lficṭa ɣ uḍwar-an, ili gis uḥwac. Istis n tmɣart-an nkrent ar ttḥucent zund kullu tiḥecmayin n uḍwar. Rrais n uḥwac laḥ-as ma ittini, ma is ibayen yat ɣ istis n tmɣart-lli, tga s isem Faḍma. Iɣwi gis ar gis isḍṣay uḍwar. Taḥecmayt-lli iɣama gis lḥal tffuɣ ɣ uḥwac, tedda s tgmmi ar talla. Lɣedd-lli Sidi Ḥemmu idda-d dax icc imkli, yaf-nn ayt tgemmi iggus gis lḥal. Iɣama kullu gis lḥal f lblan lli asn ijran ɣ uḥwac ɣ yiḍ-an. Sidi Ḥemmu ura ntta iɣama gis lḥal, inna ixṣṣa ad skreɣ kra n lḥajt, ayt tgemmi ad ṭṭallan gigi, ɣayd ur igi lḥal. Ma ra isker? Rriwaya ar ttini belli iwi tiɣrsi s yan ḍḍariḥ, ar gis ittḍalab Ṛebbi bac a issan i cciɛr, i issan i tmedyazin, ɣar ma s ittjawab i wan rrwaysan lli ttilinin ɣ iḥwac. Ṛebbi iqbel-as. Sidi Ḥemmu ma d-yurri, kullu ma is isxeṣren tajemmaɛt ura wanna is tnit isngaddan, ar as ittrara lwajb s tmedyazt. Ma d nit yurri dar lfqih lli dar isseḥḍer, iseqsa-t inna-yas mani d tekkit ɣunck-ad kullu, yurri ijawb-as s tmedyazt. Lfqih irḍa fell-as, inna-as ssiyyd-ad illa d ixf-ns. Sidi Ḥemmu lli iffeɣ-d ɣ dar lfqih, inmaggar d rrais lli innan tajemmaɛt-lli i tefruxt-lli ɣ uḥwac. Iseqsa-t inna-yas mani d aw tekkit, iseqsa-t s lwaqaḥa-lli, inna-yas mani d aw tekkit, ijawb-as-n inna-yas lǧent yimi ayanni ɣ issn a srsn isawlihan, ur as d-ileddi la lɣyar wala taẓiṭ. Ilin gis yan sin ɣ ayt uḍwar nnan-as ḥbas, aḥwac ar as tifukku. Ad skren aḥwac n ayt uḍwar xaṣ bac a gis ilin rrwaysan s sin. Sidi Ḥemmu ṭṭalb d rraysan lli innan tajemmaɛt-lli ɣ uḥwac-lli, i yelli-s n tmɣart-lli dar ictta Sidi Ḥemmu. Walaynni nnan-asn wanna giwn iɣwin izawaren f wayya, dars 80 jelda, niɣ ddra iqqur 3 iyyam ɣ tfukt qbel ntt. Ɣinna ɣ ibda Sidi Ḥemmu ṭṭalb cciɛr-ns, ɣinna ikka rrais-lli i uḥwac, d ɣmkad a tga lqiṣṣa n aɛḍam caɛir amaziɣ. Ɣmkad a iga lvidyu n ɣass, ur a nttira fell-awn nṭuwwel, a nmuggar ɣ kra n lqiṣṣa.